À ma naissance, une fée s'est penchée sur mon berceau. J'en vois qui rigolent là, hein, en contemplant le résultat, et pourtant, je vous le dis, la fée était là. Bon, c'était pas une fée comme les autres, non, elle était pas blonde, en robe de mousseline, la dent clinquante et ignorant l'usage des WC. Non, juste une fée avec une drôle de tronche. Les yeux bridés, les cheveux noirs de jet, un sourire à fendre les montagnes, et un langage presque incompréhensible. Presque. Au fil des jours, des mois, des ans, je suis devenu sa chose, avec ravissement. Mes parents travaillant, j'ai beaucoup vécu avec elle. Enfin, chez mes grands-parents. Elle m'a embarqué, et plus tard mon frangin et ma sœur, aussi dans un monde où les enfants ne grandissent pas, dans son monde imaginaire, peuplé de chevaliers, de majorettes et du fabuleux capitaine. Nous passions des heures à jouer à la dinette dans nos cabanes faites de 3 planches, 2 clous, 4 branches, au fond du jardin à Aix ou à Froide, dans les Alpes. Ok, ces gâteaux à la terre n'étaient pas forcément top, mais j'en suis sorti immunisé à vie de tous les miasmes du sol. Sa chambre était un lieu sacré, où j'étais un des rares à pouvoir y rentrer librement, sans être sorti manu militari par la peau des fesses. Je l'ai vu passer des heures, à s'appliquer à ses leçons d'écriture, à reproduire un texte à l'infini, incantation en langage de fées, runes improbables pour nous autres, les moldus. C'est vrai que les discussions étaient parfois difficiles. Vous le comprenez, vous, le langage des elfes. Perso, j'ai fait plein de progrès en ces temps-là. Il y avait une phrase qu'elle utilisait avec force. Tu veux ma photo? Pour répondre au regard dédaigneux des adultes et à celui plus interrogateur des enfants. C'est méchant un enfant, gratuitement. Et c'est con un adulte, à vie. Alors selon la réponse, elle dégainait, et déconnait peut-être aussi, courrouçait son «T'es pas faux folle?» vers le kidam qui partait se cacher, honteux, touché par cette baguette magique sonore. Je l'ai vu parfois en colère, un vrai cyclone vivant faisant voler le bottin des Bouches-du-Rhône au travers de la pièce, dégageant d'un geste comme ça mon grand-père, du haut de ses 50 kilos tout mouillé. Et puis je l'ai vu rentrer en transe, au son d'une musique militaire, d'un défilé de majorettes, et partir avec eux. Quel pied! Ah, je l'ai vu surtout rester petite fille, éternelle adolescente, alors que je grandissais, que je devenais homme, puis père. Elle a accueilli mon épouse, mes gamins. Elle a signé mon registre de mariage, celui du baptême de mes enfants, une petite touche de magie pour conjurer les démons. De tout temps, elle est venue chez mes parents et a partagé mes vacances. Et puis, elle est venue chez moi, apportant son univers de cahiers, ses tricotages, pour passer quelques jours, quelques semaines. Mes grands-parents courant le monde pour faire une pause. Pour faire une pause. Vous savez, c'est compliqué de vivre avec une fée un bon demi-siècle, de s'occuper d'elle avec autant d'amour, de vieillir à ses côtés sans trop l'avoir changée, et puis de se dire, et après nous? Et après nous, qui va s'occuper d'elle? Hein. J'avais promis de le faire, après. Mais comme c'est une fée, elle a fait un de ses tours de passe-passe, la malicieuse. Elle est partie un jour de Saint-Valentin, dans un battement d'ailes de papillon emporté par le Mistral, sous le soleil de sa Provence. Il l'a emmenée loin là-bas, au pays imaginaire, celui où les enfants ne grandissent jamais. Deuxième étoile à gauche, jusqu'au petit matin. Ce jour-là, j'ai vu mon père pleurer sa petite sœur. En perdant ces câlins de ma fée, j'ai cru perdre mon enfance. Je sais qu'elle se marre. Je sais qu'elle se marre chaque fois que la foutue malédiction géniale dont elle m'a fait l'offrande se déclenche. Ma grande joie. Ouais. Dans la plus grande des foules, n'importe où sur la planète, dans l'univers et même au-delà, je suis un piège à fées, un appôt à elfes.
Eh oui, elle se marre. Je l'entends, la bougresse. Je le sais. Surtout, je le ressens. Au plus profond de mon âme. Avec délectation. Grâce à elle, je les attire. Invariablement, je les attire. Ceux qui ont juste une petite différence. Presque rien. Un simple chromosome. En plus. Un chromosome d'amour.